Hai, kali ini Uma bikin asinan buah. Uma cuma pakai nanas aja, teman-teman bisa pakai buah yang lainnya jika suka. Nah, ini Uma potong nanasnya pakai talenan super premium dari Kroya. Lihat detailnya cantik banget. Teman-teman bisa cek caption untuk detailnya ya. Bumbunya ini cuma cabai rawit sama cabai merah aja. Nah, ditambah dengan gula, terasi, kemudian garam, air asam jawa. Aduk aja secara merata. Dinginkan kuahnya lalu disiramkan ke nanas, kemudian simpan di kulkas semalaman.